сурт доккхуш коьртаниг. Экспозиция, серлонна барам, выдержка. ISO, диафрагма. Фотошоп. Муьлха камера лело еза? Портрет, пейзаж, арахь суьрташ. КӀай Ӏаьржа. Ассаламу Ӏалайкум. Шаьш камера тӀехь объектив хуьйцучунна сиххо хийцалаш, чу чан ца яхийта. ЧӀогӀа экам лело езаш хиларх терра, кхано и чан гулъеллачунна хало хир ду цӀанъян. Вайна атталлина Ӏедало иштта тӀадамаш доьхку. Уьш билгалдина, объектив нийса чу хааяйта. ХӀуъу нисло шуна, цундела кхоччуш тӀехьовзийна хьовса объектив, болх бечунна охьа ца йожийта. Экспозиция, серлонна барам. ХӀокху юкъаметтехь схьагуш йолу хӀума хӀун ю? Экспозицин индикатор. Вай камера чу кхечу серлонна хьал гойту цо. Цу лахахь еда лелаш йолу билгалонаш аьрру агӀорахь елахь, сурт Ӏаьржо дер ду, аьтту агӀорахь елахь, серло. Вайна оьшург и юкъахь нисъяр ду. Выдержка хьовзий, ISO хьовзий. Нийса юкъахь хиларх сурт хьуна ган ма лаьа, исбаьхьа дер ду бохург дац и, амма мелла а вай Ӏалашонца богӀуш хир бу суьртан серлонна барам. Баланс белого, white balance, бес баланс. Наг, тӀех можа, сийна я адамийн бос боцуш нисделлай шу суьрташ? И бес баланс нийсаниг ца хаьржича хуьлу и. Малх болчунна хӀара хоржу. Кхоьлинчунна хӀара. Иштта чиркхаш долчохь хӀара. Ишттанаш далахь хӀара. Я-м авто харжа мегаш ю, амма и даим вайна езачу кепара ца хуьлу. Кхин хӀума ца хилча, дисплей лата а яй, шен гӀоле хеттарг харжа. Иштта, хӀокхарна юкъара шуна цхьа а ца магахь, бес баланс хӀара а харжий. Шаьш болх бечохь кӀай кехатан сурт даккхий, меню чуьра ручной бес баланс чохь шаьш кехатан даьккхина сурт харжа. Шайн хӀун нисло эр аша? Объектив, ленз, вайна бӀаьрг. ХӀунда аьлча объективех кхин линза, стекло олу, ленз латин маттахь цхьа даар ду, цу даарах тера долу дерг кху англех олу, жимма англи хилча вай маттахь бӀаьрг. ХӀара 24 миллиметр ю. ХӀара 50 миллиметр. ХӀара 75, 200 миллиметр. 24 миллиметр йолчо оццул меттиг чулоцу, 50 йолчо оццул. 75 тӀехь хӀоккхул. 200 тӀехь хӀоккхул. Мелла юххехь гойтучун терахьаш лакхара хуьлу, генахь гойтучун, шуьйра сурт чулоцучун терахьаш лахара. Объективаш фикс олурш ю, зум олурш ю. Фикс билггал цхьана барамехь шен чу сурт лоцуш ю. Зум улле ялло, генахь гойту. Вайна езара объектив цкъа хьовзича мелла шорта меттиг чулоцуш, юха а генара лаьмнашкахь дерг цхьаьна гойтуш. ХӀан-хӀа, цу хьокъехь харжам шуьйра бу тахана. Ӏедало ца йина, масала, 16-ра 800 тӀе кхаччалц миллиметр. Иштта хила магара и я елчий. Чаккхе. Цхьаволчо олу шен камерин настройкаш я. Йина аьлла, дӀахьажавойла дац. ХӀора сурт доккхучу меттехь шен хьелаш хуьлу, серлон барам, бес баланс, иштта дӀакхий. ХӀора суртана эхь нисйо ахь камера. Хьуна мух-муха суьрташ ца дезахь. Объектив муьлхарг эца эр дара. Ас фикс олург хьестайо шуна даим. Юьхьанца цхьаъ фикс, цхьаъ зум тоьаш ю. Фикс 50 миллиметр цхьаъ бархӀ диафрагма ерг я 95 миллиметр цхьаъ бархӀ диафрагма ерг. Зум 18 тӀера 135 тӀе миллиметр я 18 тӀера 200 тӀе миллиметр. Тароне хьаьжжина ду массо а гӀуллакх. Амма кхечаьрца юьстича, йорах нислуш еш ю шуна вай йийцинарш, шаьш цӀена а, хаза а сурт луш. Дала мукъалахь, Дала пайденна дийр ду вай дийцинарг. Дагахь латтаде, хӀуъа хаза сурт даккхарх, кху дуьнен чохь и кхин дика даккха агӀонаш шорта ю. Дала дикачунна тӀехь сов воккхийла хӀора а.